Trade Invest husu ba Parlamentu Nasionál, liuhusi Komisaun D atu asegura atividade ne'ebé fó benefísiu ba esportadór sira. Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia i dezenvolvimentu, iha sesta-feira ne'e kontinua hala'o audiénsia públika ho Trade Invest, Asosiasaun Komersiál ba Komunidade Xineza Timoroan, no Asosiasaun Kafé Timor-Leste, hodi diskute kona-ba lei promosaun esportasaun. Hafoin audiénsia, Prezidente Komisaun D, Ricardo Baptista, informa audiénsia ho setór públiku no privadu ne'e, hodi rona sira-nia hanoin kona-ba esbosu lei esportasaun nian, molok halo aprovasaun no sira aseita tebes ho proposta lei refere. Esbosu lei ne'e fó mós oportunidade hakbiit setór privadu sira garante sira-nia atividade servisu esportasaun nian, nune'e mós atu atrai investimentu internasionál mai rai-laran. Lei ne'ebé maka lei ba promosaun esportasaun. Ami halo audiénsia ne'e ba dala tolu, dala tolu, kuarta, kinta, sesta. Iha loron primeiru ami halo audiénsia ho proponente ba lei. Proposta ne'e husi governu, proponente ba lei ne'e maka husi Ministériu Koordenadór Asuntus Ekonomia, Ministériu Finansas, no mós Ministériu MCI, Ministériu Komérsiu Indústria. I loron hira ami halo tiha audiénsia, depois de halo audiénsia ho proponente, ami iha ohin, portantu mós ami halo Banku Sentrál, i ohin, iha diretór maka Trade Invest, Asosiasaun Emprezáriu Xina Timoroan, i mós andor mós Asosiasaun Kafé Timor. Husi audiénsia tomak, inklui, bele nota katak entidade sira hotu ne'ebé maka ami bolu mai, sira iha hanoin ka aseita tebes ho lei no proposta lei. Tanba sira hotu hanoin katak atividade esportasaun, sira katak atividade esportasaun ne'e la'ós oin. Atividade ne'e la'ós oin. Agora, husi sira hotu sira-nia hanoin, husi parte Trade Invest, parte Asosiasaun Emprezáriu Timoroan sira, Xina Timoroan sira, Asosiasaun Kafé, sira hotu sira iha, sira hotu hanoin. Enkuantu, Adjuntu Diretór Ezekutivu Trade Invest, Duílio Mariano Gusmão hatete, lei ne'e presiza duni atu halo, hodi fó importánsia ba esportadór sira, atu asegura sira iha atividade esportasaun no mós benefísiu ba sira. Obrigadu ho sorumutu ida ohin, audiénsia Komisaun D. Ne'e marka prezensa, ami hetan konvite husi Parlamentu Nasionál, Komisaun D. Ida ami, la'ós Trade Invest de'it, husu mós ho ACCTO, Asosiasaun Komersiál Komunidade Xineza Timoroan, no mós ACTL, Asosiasaun Kafé Timor-Leste. Ami husi setór públiku ne'e mak ami, no mós setór privadu ne'e mak ami, ami mai, Komisaun D hakarak atu rona ami-nia opiniaun, ideias ligadu ho lei promosaun esportasaun ne'e. Ami parte Trade Invest nian, ami apenas de'it, ami partilla uitoan kona-ba ami funsaun, kompeténsias, servisus ne'ebé maka ami fó apoiu ba iha ita-nia setór privadu sira, liuliu iha ita-nia esportadór sira. Liga ba setór privadu sira mós fó hanoin balu katak importánsia ba lei ida-ne'e, ami hotu-hotu iha espetativa atu lei ida-ne'e bele fó importánsia ba ita-nia esportadór sira, liuliu atu asegura sira iha sira-nia atividade esportasaun i fó mós benefísius ruma ba ita-nia esportadór sira. Mais ou menus, rekomendasaun saida husi Trade Invest ou asosiasaun sira ba iha Komisaun D? Rekomendasaun mak hanesan ohin fó hanoin mós hanesan, atu asegura ita-nia esportadór sira. Atu fó mós sira benefísius ruma ne'ebé maka hafasil sira iha sira-nia prosesu burokrasia. No proponente ba proposta lei ne'e, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministra Finansas no Ministru Komérsiu no Indústria, ne'ebé objetivu atu fasilita governu hodi regula atividade komérsiu ne'ebé orientadu ba esportasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Cesaltina Pinto, Televizaun Timor Post.